Trzecia walka na Silesian MMA 21 w Bytomiu. Cały czas formuła MMA Semi Pro, tym razem skaczemy kategorię wyżej. Kategoria piórkowa do 66 kg. Marian Czernik, Fight Club Bytom. Czerwony narożnik kontra Jakub Klasik. Żeby... Tak jest. A warto wspomnieć, że sponsorem tej walki jest znakomity pięściarz Damian Jonak. Kickboksersko rozpoczęli to obaj panowie. Bardzo ładny lewy prosty. To jest zawsze dobra odpowiedź na zawodnika, który właśnie atakuje low kickiem. Wyprowadzanie tych ciosów prostych, kontrujących. No nieco większym zawodnikiem wydaje się Klasik, ale tutaj bardzo ładnie radził sobie Czernik. Zobaczymy, jak poradzi sobie z próbą obalenia. No to... Dobry odrzut bioder. Tak, ale też już mocno dociśnięty. Tak, znalazł się pod siatką i właśnie tu może być ten problem. Teraz właśnie próbuje Jakub Klasik ustabilizować swojego rywala. Troszkę podobna sytuacja jak w rundzie, jak w walce numer drugiej, tak. Dzisiaj właśnie mówię, dużo tych zapaśniczych akcentów mamy podczas Silesian MMA 21. Słyszymy tutaj z narożnika, żeby zawodnik, który znajduje się na dole, zapiął i odpoczywał. Oczywiście zapiął ręce na swoim przeciwniku, żeby ten nie mógł wykonać żadnego ruchu, a wiadomo, że jak będzie długo taka bierność, no to sędzia podniesie walkę do góry. No tak, no na tą chwilę nie mamy tutaj za dużo akcji w tym parterze. Poza sprowadzeniem niewiele tu się dzieje. O, teraz. Tak, próba ciosu, ale dobrze Marian Czernik uciekł spod topora. No brakuje to, czego widzieliśmy w walce właśnie numer 2, czyli tej takiej dynamicznej walki z pleców, tak jak to zrobił Dominik Sitko. Tak, dokładnie. Dominik Sitko bardzo ładnie pokazał, jak walczyć z pleców, a tutaj, tak jak właśnie Artur wspomniał, jest troszeczkę nudnawy fragment, bierny, no ale tam cały czas dzieje się walka. No może też to jest właśnie fragment strategii, która ma za zadanie podniesienie po prostu tej walki przez sędziego do stójki. Tak, być może Marian Czernik lepiej czuje się właśnie w stójce i wyklucza tylko, włącza pasywność swojego rywala w tym parterze. Wykluczona jedna z rąk Czernika. A nie, już uciekł. Tutaj słyszymy, jak narożnik Mariana wspiera, że jego zawodnik nie ma siły, nie ma celu. Jeszcze 25 sekund tej pierwszej rundy. Tak, teraz próba wypchnięcia nogami, próba przejścia i mamy boczną pozycję. No mimo... O, tak. I teraz ground and pound, rozpuścił ręce Jakub Klasik. Tak, mamy dosiad. No, na szczęście dla Czernika. Naprawdę, to już są ostatnie sekundy tej pierwszej odsłony. No ale tym zaznaczył tą rundę i zdecydowanie pójdzie ona na konto Jakuba Klasika. Tak. I co więcej, chyba też pokazała ta runda drogę, którą będzie podążał Jakub Klasik, czyli po prostu sprowadzenie Czernika jak najszybsze na matę, ponieważ on tam był zawodnikiem zdecydowanie lepszym. Zdecydowanie lepszym i zdecydowanie widać, że dobrze odnajduje się w tej walce na macie, walce parterowej Jakub Klasik. Natomiast Marian Czernik będzie musiał szukać, tak jak tutaj w powtórkach z początku tej pierwszej rundy, walki skutecznej w stójce, akcji bokserskich, kickbokserskich, no bo te ciosy proste bardzo ładnie kontrowały Jakuba Klasika. Oba narożniki teraz pracują, żeby jak najlepiej odświeżyć zawodników, żeby ci weszli dobrze w drugą rundę. Sędzia już nakazuje wyjść trenerom. No i zaraz rozpoczniemy rundę numer 2 trzeciego starcia podczas gali Silesian MMA 21 w Bytomiu. Jestem przekonany, że Jakub Klasik będzie chciał sprowadzić tą walkę do parteru. Pytanie, jaką strategię będzie miał Marian Czernik. Też jestem właśnie ciekawy, no bo kickboksersko naprawdę nie pokazywał się źle w początku tej pierwszej rundy.
Teraz Jakub Klasik też próba takiej, ale dobra znowu kontra w wykonaniu Mariana Czernika. Low kick na łydkę w wykonaniu Jakuba. Dobry sierp, front kick. Ładne są te akcje. Och, teraz Znowu kolano. chwycenie i jest już ten parter. Wiadomo, to jeszcze nie jest pełny parter, ale zaraz zapewne Jakub Klasik znowu zrobi to samo, co w pierwszej rundzie i ustabilizuje tą pozycję. Także mamy podobny tutaj przebieg w drugiej rundzie, jak i w pierwszej, Artur. Niewiele się zmienił obraz tej walki. Tak, no, nawet bym zaryzykował, że bardzo runda takie kopiuj w klej, Tak. jeżeli chodzi o pierwszą. No ale też jeżeli była to runda wygrana, no to po co zmieniać strategię, po co kombinować, jeżeli to co robimy przynosi skutek zamierzony, no to tylko należy to powtarzać. Oczywiście, że tak, tu są bardzo mądre słowa. Zwycięskiej strategii się nie zmienia i lepiej walczyć bliźniaczo w rundach, ale skutecznie. Pozycja boczna w wykonaniu Jakuba. No teraz znacznie łatwiej sobie poradził z przejściem, z niezapięciem w ogóle gardy, bo wcześniej dał sobie zapiąć te nogi Jakub Klasik, no i musiał troszkę je przechodzić. Teraz już widzimy, że walczy o dosiad. Będzie chyba tutaj próbował Marian Czernik pomóc sobie siatką z tym wstaniem z parteru, ale tu jest dobrze ustabilizowana pozycja boczna. Mamy wykluczenie jednej ręki. No będzie próba duszenia. Chyba tak, jest ręka, głowa chwycona. Och, ale przerzucił nogi. Tak, nie w tą stronę, to trzeba jeszcze bardziej w to duszenie się wpiął. No i mamy drugą rundę w trzeciej walce. Poddanie Jakub Klasik szartowskim bytom. Warto zwrócić uwagę na to, że Dominik Sitko również z tego klubu poddał swojego rywala w podobny sposób. No, tak jak zapowiadaliśmy, Klasik przeniósł tą walkę do parteru. No, znacznie łatwiej doszedł do pozycji. Wcześniej, tak jak wspominałem, wpakował się w gardę. No a kiedy już przeszedł nogi swojego przeciwnika, no było oczywiste, że będzie szukał poddania. Zapraszamy do oktagonu, przenosimy się do konferencjera na oficjalne ogłoszenie werdyktu walki. Panie i panowie, przez poddanie w drugiej rundzie wygrywa Jakub